Phaikhe BJP, hamnai ADC. Phaikhe BJP, hamnai ADC. Bigra khangra kwrwi gwnang bak. Chini 48 Koromchora Mondol Jubo Morchani bebosthapon bai, chwng tini Sikla Bodol bai Chongmari bai, chwng tini kaisa ei sal kutungma ei jorao chwng tini kaisa ei kutungma jora borokno bahai khe sohojogita khaimanai, o sohojogitano uansuk laiwi chwng tini kaisa sorbot ebong tormujni kaisa bebosta khaikha, jate borok chini rajnitik, chwng je jubo somaj, chwng Sikla Bodol, chini manosikota bono kaisa, chwng khali rajnitik hinwi chwng platform o tongya, chwng manusni borokni yagulo borokno chukmario yak riwi logi pang rinani bagwino uansukgwino chini rajniti, chini uansukmung, obono chini kaisa udahoron. Chwng tini protita jagao no khali Monu Bazar ya, onnanno jagai Dumasora wngthung, para wngthung, motor stand wngthung, ba bus stand wngthung, o jaga thangwi chini kwbangma karjokorta kormi rok tini ei kutungma salo ei rajyoni borokno kaisa thanda relax tei kaisa khainani bagwi kisisa samung chwng borokni moddhe twlangde thangmano hwnwi chwng thanda ebong chini tormujh, tormujh aborokno riwi chwng borokno chubachu kaisa khainani muchungmani help kaisa chubachu chini yak bahari honna bagwi chini Narendra Modi chini adorsho, chini party ni je niti chwng obono twlangwi thangnani muchungwi chwng borokno rwo. Jotono hambai. Ang 48 Koromchora Mondol President Sanjit Debbarma, ani logi tongo ani Vice President Raju Korbung, yang tei masa Vice President tongo Sujuboni, ebong ani GS Pranab Sinha, tei onnanno jara tongo ani Jubo Morchani jotono karjokorta chini Sikla Bodolni, o kok sawino chini kok thai oro chwng nokno paisinai, jotono khulumbai.